Ойбай, жасылан. Бір келі шығып кеткен батутқа ұқсап қапсың ғой сен. Мынау бар ғой, мінекі Нұрбақыт. Ерболат мінекі. Ерболат та асып кетті. Қымбат хандар мырзалар, мына жігітті мен негізі Горки паркінің алдына қоямын деген ғой батутқа. Бос жүргенше балалар секірсін үстіне. Абай правдаға же. Абай правдаға фамилияға мына жақ. Мінекі. Не айтасың Ерболат? Мен ана шақырып тұратын қойсың. Я, мен айтамын ана палауды күрекпен лақтыратын бір жасик еді ғой, иә. Жасик. Мінекі көрдіңіз ғой. Қазір күрегін мына кісіге беріпті. Иә, самсаға нан қосып жейтін жігіт еді ғой мынау. Диета. Диета деген осы. Диета, диета. Бо, жаслан. Бір келі шығып кеткен батут қосып қапсың ғой сен. Мынау бар ғой, мінекі Нұрбақыт. Ерболат мінекі. Ерболат та асып кетті. Қымбат хандар мырзалар, мына жігітті мен негізі Горки паркінің алдына қоямын деген ғой батут. Бос жүргенше балалар секірсін үстіне. Я Абай правдаға ше. Абай правдаға фамилияға мына жақ. Мінекей. Не айтасың? Мен ана шақырып тұратын қойсың. Я мен айтамын ана палауды күрекпен лақтыратын бір жасик еді ғой, иә. Жасик. Мінекей көрдіңіз ғой. Қазір күрегін мына кісіге беріпті. Иә, самсаға нан қосып жейтін жігіт еді ғой мынау. Диета. Башка киіп жүргенше. Диета. Диета. Кетті мынау бе. Сен білесің ба, жасұлан барма. Бибошкадан аңдашып шығады. Не бибошкадан бұл шымтиді? Жасұлан, жасұлан. Диета. Жолда есіңді ашып, құдай өзі кешірсін. Жолда есіңді ашып, құсып алдың ғой жасұлан. Тау, құсып алдың ғой. Қасына келдім. Салтанат. Қасына келдім. Салтанат. Қасына келдім. Қазір, қазір көрін. Тоғыз кеме чермер. Тоғыз кеме чермер. Жасынан, кеда кезеттегі. Лепешке мен қошып жеген болса. Сөйт құсты да е. Тамақты. Бір тонна жеген ол, бір тонна. Бір тонна ол. Түсіпет. Жанына келіп жанашып тұрған адам құсап келді да қасы. Жасұлан дедім де не болды деп, мынаны құсып бітірген дұрыс болды деді. Не болып қалды деп, ішіп бітіру мүмкін. Абеке, ассалаумағалейкум, абеке. Ассалаумағалейкум. Жасұланды айтамын да, үйінде қанша ақша эконом деймін да. Батут керек емес қой, мына жүп жұмсақ қой. Мына ақша құртпайды ғой, балалар секіріп ойнап жатқан шығар деймін. Жасұлан, енді бір жұмыс болмай қалатын болса бар ғой. Енді жұмыс болмай қалатын болса сені мен бір универмагтың алдына қоямын, Құдай қаласа. Батут қой, ақша істеймін. Абеке, дұрыс қой. Горки паркіне қой. Горки паркіне қой керек сені. Авторы Саят Медеуов. Мінекей, мына кісіні екінші универмагтың алдына қоямыз мінекей. Жоқ, Горки паркінің екеуін бірге қоямыз біз. Бұл жұмыссыз қалса қояр сені. Не деген шаш мынау, не деген костюм. Қараңыздар, шойба, бір император құсап кепсің ғой сен, Нұрсұлтан. Мынадай тәжінді Құдай қаласа өнерден бір басыңа киіп аш біреуін. Мынау ойбай ау, не деген вид мынау, не деген стиль, не деген әдемілік. Қыздар, қыздар, әйелі бар негізі бұның. Ау, Кенжебек, мына Верка Сердючкенің пальтоны ойбай ау. Шапан тастап әдемі ғой мынау, иә. Қойш күшті ма? Қай құдалықтан кеге жіберді ма? Окей, демек күшті екен. Мынаға жол жоқ дейді. Жол жоқ, бірақ жолдан асап қойғанда ма? Ауылда. Сол жерде жүр ғой мынау. Еще бір ғой, мен қасыма келмейді деп қой. Администратор мен қойса қойған ма? Қой. Ұрып кету керек пе? Көрді ма мен Нұрлан амандасты мен деген сияқты. Деп администраторлар мен тұрды бұл. Сол жерде мен жинап тауған ана бір. Қарасаң 5 баланың анасы деген. 5 баланың. Е, бұған бәрін жараса де, менің атам соғыстарда келеді, 5-6 медаль қайтып кеткен үйге берейін ба, дарын бересің. Шынымен не, қай қайрайды, көшіктің көшік деп, кішкене атақты таптамайын деп, өстім деп, жүресейше. Ән көрін ба? Плов шаға, плов. Ей, ана плов бар ғой, қасықпен алып бейтіп жақындатасың, негізі пловты қолымен жеу керек қой. Енді ана жерде отырсаң қасықпен жейсің ғой. Қасықпен алып жақындатқан кезде бар ғой, күріш өзінен өзі аузыңа секіре береді. Негізі бір жігіт шопырмен кетіп баратқан ғой, зияраттың қасына өтіп бара жатыр деді енді. Зияраттың қасына өтіп бара жатыр. Інім жай жүрші депті да, қасықпен. Мына жерде енем жатыр еді, бір Құран оқып жіберейін депті да. Енді бастай берсең ана 80-ге апарады деді да. Е, бауырым, айттым ғой саған, жайырақ жүрші, мына енем жатыр еді, Құран оқып жіберейін деп. Сөйтіп енді 40-қа суреттейді, енді бастай берсең қайта 80-ге көтеріп жібереді деді. Е, бауырым, мен саған жай жүрші деп айттым ғой десе. Е, бауырым, не болды? Енем радармен жатыр ма, не деп ойлады. Мен бірақ бар ғой, бір жылдан соң мен жігіттерге айтып қойдым өткенде, бір жылдан соң көріп қалмаңдар, мен бүйтіп стакан алып жатқан кезде
kollarım nanday yerlerini görüp koymaklar da bu. bir yıldan sonra deneme bir şelek su kıyasın, jar şelek denemde kaladı o şunkır şunkırda. Yerde jardak şelek duruyor. Ne bir tıram aşı. Öz tıram. Deneme bir şelek su kıyasın, jar şelek şunkır şunkırda kaladı. Содан кейін барып барғой өсіп. Өсіп төккен кезде былай әшін бей төгуім мүмкін де өйтіп суды. Ана заман қай заман. Морика. Ұн мен қантты қымбаттатқан. Не дейсің? Бэк вокал болып қосылатын ана қызға қорада отырып Боря деп қойса. Мені Боря деп қойса. Мен айтамын да ана сиыр бар ғой, тура бір филармонияға жұмысқа кіргізетін сиыр екен. Ана сиырды бар ғой, сахнаға алып шықсаң Евровидениеден алып кетесің бар ғой негізі. Ана сиыр бар ғой, звезда болып сахнаға шығып кетсе Сабан жоңышқаны ұмытады ғой. Тек қана Розагүл байзеке жеп өтеді ғой өмірі. Бұзау барлардың бәрі аузына түкіртетін жар, бұзауына кеп ана сиырдың бар ғой. Мен қарадым да ана сиырды бар ғой, союға қимайсың ғой. Soyganın özünde cılap oturup içesin de yananın yetmişe. Borya dese mııı de koy. Borya dese mııı de koy. Öyle mi aydı böyle. Diz dalı kötü var mı da bu kadar demeyesin bir tane sihir var. Ay çiğir lan ne? Mııı de koymuş ya.